Uyandonyula, uyandonyula guys uThixo, akandiyekanga, uyandonyula ezintweni endifakwa kuzo ziifemeli, ndifakwa kuzo zii-friends, ndifakwa kuzo ngabantu nje, abantu nje uthi umntu uqala nombona, uqala nomazi, akufake endlini nje. Ukukhohlakala kwabantu basemhlabeni. Like I've been through kuzo zonke ke guys ezi zinto, ndizama ukuveza loo nto uba ndizihambile ezi ndlela, ndibubonile ubomi. Ndakhala, ndakhala ke guys uba so kuzawuthiwa ke ngoku, mind ke ngoku, imali le ndandiyokwenza ngawo lo msebenzi yimali endandiyibolekile. Nditshilo mos uba ndandibroke, ndibroke kakubi. Ndandiyibolekile laa mali, akuba nemali ndandiyiboleka le ngoku ndibethwa ngayo yifemeli yam. Ngoku ndimelwe mna kukubuyisa iloan endizibolekile kuba bekufuneka ndenze lo msebenzi, kuba ndandisure uba kuzawufuneka izinto zam. Uthi uNomalini uza kunyulwa sana, siyonyulwa sana. Oh, ndonyulwe already, Nomalini, ndonyulwe, ndonyulwe. Uzawuva ibali lam wena kule UK. Hayi, jonga kwi-tops. Yingako ndinamandla okuma phambi kwenu ndithethe.